Eleanor Marks o fi, rwy'n cyfarwyddwr yn Ofcom, a mae Ofcom yn regulaeddio band eang a wneud yn siŵr bod pobl yn cael eu gorau mas o'r band eang, neu ffôn catre nhw, neu ffôn symudol nhw, ac ni'n hefyd yn regulaeddio teledu, y post, ac yn ddiweddara ni wedi cael cyfrifoldeb am ddiogelwch ar-lein hefyd. Fenyw yw Joanna Davies, fi yw uwchgynghorydd y Gymraeg yn Ofcom. Rwy'n cyfrifol am weithgareddau'r sefydliad yn Gymraeg sy'n cynnwys cyhoeddiadau, datganiadau'r wasg, deunydd digidol ar-lein, cyfryngau cymdeithasol a chyd yn ffurfio gyda safonau'r iaith Gymraeg. Cyn y cyfnod clo, o'n i'n cynnal digwyddiadau yn y swyddfa, a rhaid i'n digwyddiadau dwyieithog, o'n i'n cael genulleidfa dda mewn yma, ond nawr ni wedi gorfod ystyried fel y ni'n gweithio, a ni wedi symud i defnyddio technoleg a datblygu'r technoleg yna i cael digwyddiadau ar-lein. Ac i dechrau oedd hwnna'n rwystr o'n i'n meddwl, ond fel mae'n digwydd, ni wedi cyrraedd genulleidfa mwy eang a datblygu'r technoleg yna ac nawr ry'n ni'n cynnal digwyddiadau ar-lein yn dwyieithog yn aml iawn. O, un o'r heriau gyda ni symud i gael digwyddiadau ar-lein oedd y ffaith bod y cyfarfod technegol swyddogol yn Ofcom, sef Microsoft Teams, ddim yn caniatáu cyfieithu ar y pryd ar-lein. Felly, nelon ni gael golwg ar y systemau a dewis Zoom sydd yn galluogi cyfieithu ar y pryd a chael caniatâd technoleg wybodaeth i ddefnyddio Zoom. Felly, fi'n credu y peth pwysig i gofio yw os oes rhwystr i geisio edrych mewn i sut allwch chi ddod dros y rhwystr hwnnw. Wel, pynnau'n dda i chi, dechroeso i ddigwyddiadau. On to you all and welcome. Fi'n credu peth pwysig arall yn enwedig os ych chi'n neud digwyddiad ar-lein sy'n cynnwys pobl sydd wedi dod o bob rhan o'r Deyrnas Unedig fel i ni wedi dechrau wneud yn ddiweddar, yw sicrhau bod chi'n gweud ar y dechrau bod croeso gan bawb i ddefnyddio i Cymraeg, bod dyn ni gyfieithydd ar y pryd i alluogi hynny, a hefyd mae'r cyfieithydd ar y pryd fel arfer yn rhedeg trwy sut i ddefnyddio'r cyfarpar o sy'n ni'n fyw, ond wrth gwrs ar-lein sut i ddefnyddio y Zoom neu'r adnodd cyfieithu ar y pryd, a jyst yn gwneud yn glir bod croeso i nhw ddefnyddio'u Cymraeg ac i ofyn cwestiynau ag ati. Felly, lle bod pobl yn teimlo'n swil, lle bod ych chi Gymru Cymraeg yn y gynulleidfa sy'n gwrando, ac yn meddwl, mae hwn yn digwyddiad dirna sy'n edrych, felly fi byd yn ddefnyddio'r Gymraeg, ond mae'n rhaid wneud yn glir ar y dechrau bod hawl gan bawb i ddefnyddio fe. Un o'n uchafbwyntiau ni o ran digwyddiadau yn ddiweddar oedd sesiwn o'r enw Medru'r Hansh. Felly roedd Ofcom yn bwriadu trefnu cynhadledd diwrnod llawn i drafod amrywiaeth a chynhwysiant yn y sector darlledu. Ac mi wnaeth Ofcom gofyn i'r darlledwyr am syniadau penodol ar gyfer sesiynau'r diwrnod, a nes i gynnig ein bod ni'n gwneud sesiwn yn defnyddio cynllun Medru Hansh fel astudiaeth achos o ymarfer da, ymarfer da i geisio gwella cynhwysiant a datblygu sgiliau ymysg unigolion sy'n cael eu tanggynrychioli yn y sector. Roedd y ffaith bod y sesiwn wedi ei gynnal yn y Gymraeg yn bwysig dros ben, dim just oherwydd bod y sesiwn a bod yn gwaith ni a bod Medru i gyd yn digwydd yn Gymraeg yn gyffredinol, ond oherwydd amrywiaeth a chynhwysiant oedd thema'r diwrnod, oedd cynnal y sesiwn yn y Gymraeg, iaith lleiafrifol wrth gwrs, yn bwysig iawn fel rhan o gefnogi'r thema a'r ethos yna ar gyfer y diwrnod, ac oedd hi'n braf iawn fod Ofcom wedi cynnig i ni wneud hynny a galluogi bod hynny medru digwydd, ac felly doeddwn ni ddim yn gorfod poeni'n ormodol am gweithio mewn iaith sy'n wahanol i'r iaith oedden ni wedi gweithio yn ddefo'n barod. Ac roedd hwn yn beth o'n i'n meddwl oedd yn rili dda, achos oedd e'n rhoi llwyfan i'r Gymraeg, nid yn unig yn y Deyrnas Unedig, ond oedd lot o gyfranwyr o wahanol rannau o'r byd, o'r Ameryg ag ati, a nath e weithio'n rili dda. Oedd lot o elfennau ychwanegol oedd gyda ni iaith arwyddion Prydeinig neu BSL yn rhedeg ar yr un pryd, oedd ei statle byw yn rhedeg, felly nilon ni'n siŵr bod o'n dipyn o ymarfer rhag blaen gyda'r tîm cynhyrchu oedd yn rhedeg y digwyddiad i ni, a nath e weithio'n rili dda. Diolch i chi bawb am wrando ac am y cwestiynau, a fel i gyto deud, croeso mawr i chi gysylltu unrhyw amser hefyd i parhau gyda'r sgwrs.
Well, fi'n credu pethau pwysig I gofio yw bod chi'n, wrth gwrs, yn cynllunio'r adblan, bod pawb yn gwybod beth yw'r anghenion, bod chi'n cael ymarfer, bod chi'n sicrhau bod y dechnoleg yn addas ar gyfer be chi eisiau, ac yn ymarfer o dechnoleg hefyd. A ar ôl y digwyddiad, bod chi'n ceisio cael adborth wrth y bobl oedd wedi mynychu, falle trwy anfon arolwg ar-lein I nhw I gwblhau, a wedyn mae cyfle dych chi gobeithio wedyn I ddysgu o beth oedd wedi gweithio yn y digwyddiad ac o bosib falle beth oedd heb gweithio er mwyn cael gwella ar gyfer tro nesaf.